Thanai 21/10/2022 salo 29 Krishnapur constituency bai khopjak Horikumar Chowdhury Parani Tipra Motha Primary Committee ni bai President Sukuram Debbarma hayungno yakar thangkha. Haini bagwi tini pha salo maikhlai pandani bagwi nukhungni bororok maikhlai rinani thamuk tonglaio. Thangwi chubachu riwi kha maya gwnang Tipra Mothani adongjwk Jamanmani. Thwi thanai Sukuram Debbarmani nukhungo chubachu rithani phai manjakha 29 Krishnapur constituency ni Tipra Motha Block President Mohendra Debbarma, Bai President Dinesh Debbarma, TWF ni Bai President Pradhamala Debbarma, ex BSF Sunil Debbarma, Bojrang Debbarma, Chairman Chandan Rupini tei Suranjit Debbarma akosong. Tini no sabo phaiwi chubachu khai phaikha. Chwngno Tipra Mothani wngwi bubagrani dagi dagimung bai jotono oro chuba phairokno hambai. Tipra Mothani chuba phai. Tipra Mothani wngwi chuba phai. Tei nokni tei kunu da bo mairung maikha eba mui kwthwng rok kisa chuk rwphaikha nang. Sukuram Deb. Belai khe hambai media no haini hai kaisa chini o jaga chini takhuk Sukuram Debbarma chini o jaga ni primary ni vice president Terence Party ni East Sodor Korkori bisini chini obo 29 Krishnapur block bai khopjak. Chwng tini o jaga mairung maikha abo ya chwng je chini mansak chwng rang collection khaiwi chwng jono kisa misa khai bong nukhungo chwng rang riphaikha. A rangni bisingtwi borok je nukhungo nangmani, borok kisa misa je nangmani pai manai. Amo chwng jotono chini o jaga chini primary wngthun, block wngthun, TWM wngthun, youth wngthun, chwng jotono miliwi chini Krishnapur ni under ni hoite je chwng je chubachu rwi mamani tini chuba laikha chini o jaga haini hai ma saiphainai chini o jaga ni bisini chairman Chandan Babu tongo, chini okra tongo vice president, vice chairman chini Bojan Debbarma, tei senior leader tongo chini o jaga o. Phai manjak phaijak ex BSF Sunil Debbarma, tei o jaga Vice President borom gwnang Dinesh Debbarma, tei o jaga TWM ni wngwi borom gwnang je Podamala Debbarma tongo, tei ang ni soi tongo Block President, tei o jaga omo hai kheno twi dului chwng bini nukhungo kisikcha je chwng mamani hai chubachu rwlai phaikha. Tamni hinba omo hai khe nukhungo chwng chubachu rwlai mankha hwnkhe chini bubagrani thansani yaprino chwng manjuo tei khao kwchangmani, chwngbo hamjakmani mano, tei lukuni hamjakma mano. Amoni bagwi chwng kunu o jaga politics ni twi phaiya, kunu ni twi phaiya, chwng just bong nukhungo chubachu rwi mankha hwnkhe chini jotoni no kha kwchangma phaio hinwi chwng kisisa help je khaima mani, amoni twi chwng phailaikha Krishnapur ni block committee ni bagwi. Hambai. Belai khe hambai Swrangchati media no, chwng tini chini o jaga 29 Krishnapur block committee bai khopjak East Sodor Korkori. Oro chini o jaga primary ni vice president chini borom gwnang Takhuk Sukuram Debbarma thwimani tini kiton kanai bini nukhungo chwng Tipra Motha TWF YTF ni hoite chwng chini o jaga chwng chubachu rwlai phaikha, chini o jaga chubachu rwlai thani tongo chini o jaga ni bisini chairman Chandan Babu, tei o jaga block committee ni vice president tongo borom gwnang Dinesh Debbarma, tei o jaga block TWF ni vice president tongo borom gwnang Podamala Debbarma, tei chini o jaga leader tongo chini Da Sunil Chong, Da Hari Chong, tei kwbangma leader chwng jotono miliwi, tei chini oro okra borok chini Da Bojan tongo, chwng amo hai khe pura Krishnapur ni jotono miliwi je leader rok, je local tongnai rok, chwng tini o jaga chini takhuk thwithani chwng bini nukhungo kisisa chwng pal khai je chubachu rwi mamani chubachu rwlai phaikha chini bubagra naharmung bai chini yapri thansa kha baksa phan baksa hinwi chwng obono chubaman tei chwng obono message rwna muchungo chini bubagra je kunu jaga chukya tongmani bagwi ba chuk tongphano chwng borokno bwswk sahajyo khai di man chini Krishnapur block committee ni hoite chwng jotono no joto nukhungo no amo hai khe bubagra naharmung bai bubagra ni twijlung bai chwng omo hai khai proti jaga no chwng chuba lai tongo, tai chubachu rwlai bo phai lai tongo. Amsa kok sawi no toni rwnai hinkhe tabuk chini babu chini kok kisa sai khwnari khai belai no chanai.